Салам-маршалла ду Москвахь массаьрга, де дика хилла, вайна хууш ма-хиллара, дешаран шо шен чеккхенга, кӀез-кӀезиг чеккхенга гӀур ду, тӀаккха сахьара кхайкхам вистхилара, уггар хьалха лераме болчу вай родительш олу дайшка-наношка, доьшуш долчу берийн дайшка-наношка, хьехархошка, тӀаккха дешаран системехь болу белхалошка ду. ТӀаккха вайна даима хууш ма-хиллара, хӀора шарахь шо чекхдолучу хенахь, хӀора берана цуьнан годовой хӀоттош йолу оценка, цуьнан заключительный, четвертной оценка, тӀаккха къаьстина тӀебогӀуш болчу оханан баттахь, апрель бутт хуьлу иза, апрель баттахь вай всероссийский проверочный рабочий язйо, ОГЭ, ЕГЭ, кхиболу белхаш, тӀаккха шо чекхдалар, шо дӀаолар, берийн белхаш, эццахь цуьнан оценкаш бохуш долу хӀумаш дешаран кхерча тӀехь, ишколаш тӀехь долу жоьпалле дукха совдолуш хуьлу-кх. ТӀаккха Дела реза хуьлда вай мехкан Рамзан-Хьаьжина, уггар хьалха цуьнан куьйгаллехь долуш, Ӏедало яккхий харж еш ишколаш вай хилийта гӀерташ. ТӀаккха ишколашкахь болх бан, къаьстина ишколашкахь вай берийн деша хьелаш хилийта гӀерташ, яккхий харж йо, ишколаш керланаш еш, йош еш, та еш. ТӀаккха чохь, школаш чохь болх бан безаш болу хьехархой кечбеш, Ӏедало иштта дуккха харж еш, университеташкахь, колледжашкахь, кхиболу дешаран кхерчашкахь хьехархой кечбо, тӀаккха ишколашкахь, школа яьккхина волуш волу стаг, эцу учитель деша вахийта гӀерташ, тӀаккха школехь болх бан цуьнан дог даийта гӀерташ, тӀаккха деш бевлла болу кегий нах хьехархой школе баккхийта гӀерташ, школа чохь болх беш хьехархой хилийта гӀерташ, дуккха къахьоьгу, яккхий харж йо царна, тӀаккха шерашкахь дехха къахьоьгу эцу тӀехь. Эцу болх беш болчу хьехархой, церан корматалла совъяккха гӀерташ, эцу тӀехь юха цаьрца цхьа дешаран образовательный программаш дӀахьо. Делахь хӀара шо чекхдолуш талла дира бакъ аз юха, суна ала лууш дерг хӀун ду, сан дайшка-наношка кхайкхам бу. Вай шо чекхдолчу хенахь ара а довлий, беран сан хӀара оценка дай, я кхин дай, беро хӀара аьллий, я хӀара учитель иштта вай, кхидерг бохуш долчу хӀуманна, эцу хьехархочун багале арабовлуш цхьацца родительш карабо-кх вайна. Цара эцу Ӏедало дӀахьийзош дерг, дуккхачу наха онда къахьоьгуш дӀахьийзош дерг, эцу дешаран ишколех чам баккхарций, цара цхьа нийса йоцу лар юьту цара. Суна ала луург хӀун ду? Эцу школехь долуш долчу хӀуманна, эцу беро цкъа шен бехк беш бац, ша тӀаьхьадисчий я шена хӀума ца хиъчий, ша нийса ца кхетчий я, беро шен бехк ца бо. Шен кӀелхьарваларций беро шена хеттарг дуьйцу, эцу школах цхьана яралаш чохь ма-гайттара, сийна цӀе яьлчий, эцу берана хазахетар бен цхьа а цуьнан халахетар долуш хӀума дац. Эцу беро аьллачун тӀаьхьа а хӀуттий, хьехархочун багале цхьаволу родитель араволу, тӀаккха я школе вогӀий гӀовгӀа йо цо, я эцу социальный сеташ чохь, я родительш чохь болу группи чохь цхьаболчара баганаш лелош, кхин йолу меттигаш сих-сиха хеза вайна, карайо вайна. Цхьаболу родительш бу вай, и хьехархо робот ву моьттуш берш бу, и робот хила веза моьттуш берш бу. И хьехархо вай санна адам ду иза. ГӀалат дала а тарло цуьнгара. Ойла а вац иза. ТӀаккха сихвелла хила а там бу иза, оьгӀазе хила а там бу иза, кхин хила а там бу иза. Муьлххачо вайчара вайх шу хьалаьцча, нехан берашна вай дуьйцур дац, шен бойза безачеран, шен гергарчеран чуьра шена дойуш долу бераш хӀора денахьа, кхин дукха дуьйцур дац, 30 бер хӀора денахьа шен чохь уьш гулбеш, 30 бер хӀоранна вайна хӀусамехь лалой, цаьрца вай тарлой, царна цхьатерра массарна а там балой, хьовсаран хьехор дац ойла, цхьа представить дер, цунна сурт хӀоттор дагадаийтийша, хир дац хӀума, шен чохь долчу кхаа-деа бер юкъахьа, тӀаккха и массарна а там бийр, там хирриг, массарна а товш дерг дийца, лело, атта дац и хӀума, хуьлуш дац хӀума, дера вай харцонаш йолчохьа лела а юьтур яц, хӀуьттаренна беран гамонна, тӀаккха берега хьехархочо хӀума олуш дац, олуьйтур дац, вай дӀаваккха везаш верг дӀа а воккху, наказать ван везаш верг наказать во, кхидерг до, кхидерг до. Делахь вай бохург ду, ала лууш дерг ду. Беро дуьйцучун тӀаьхьа а хӀоьттина, школе дов дахьаш, учительна дов дахьаш ма догӀийла шу. Со вай мехкадас, вай республикехь болуш болчу хьехархошна, тӀаккха дешаран системехь болуш болу белхалошна тӀехӀоттийна, церан Ӏу ву со, царах жоп дала дезаш ву со. Цундела магуьйтур долуш дац шуна, мегар дац шуна. Ответственно дӀабохуш вай. Цхьамма хоьтту шен берана школе ца веана аьлла, тӀаккха хӀара аьллий, уроке тӀаьхьависна аьлла, шиъ диллиний, цхьа а бахьана а доцуш, шен бер школера дӀаваханера аьлла, цуьнан шиъ хӀунда диллиний, ткъа хӀун дан деза тӀаккха? Цхьа низам школа чохь ца хӀоттий ца долу. Аса-м 30 бер элира чохь, вай ишколашкахь баьӀнашкахь, эзарнашкахь бераш чекхдолчохь, цхьа таӀзар хилла, цхьа наказание хилла, цхьана дисциплиница бераш сецийча, ца дийдий ца долу. Чохь болх беш волчу стагана бен Ас дийцарх, ас дуьйцучуьнга ладоьгӀна хуур дац иза. Дийцарх хуур дац, чохь болх беш ца хилча хуур дац бохург ду. Цхьадолу бераш ду вай, эца хьехархочо, учитель, чохь волчу директорс тӀехь аьлча, тергал дӀа ца деш. Ва шен хенахь уроке чу волу аьлча тергал ца деш верг ву. ДӀаяккха хьайн телефон карара аьлча тергал ца деш верг ву. Хьаэца хьайн книга, тетрадь дӀаязъе аьлча тергал ца деш верг ву. Хаза аьлча тергал ца деш верг ву. Дов дича тергал ца деш верг ву. Делахь иза берашах бакъдерг аьлча, лета йиш яц, кхин агӀо бан йиш яц. ТӀаккха цуьнан шиъ диллина, кхин диллина, кхин диллина, родитель кхайкхина, цхьана низаме и бер муьлххачу агӀор ца далийча, ца валарна, хьехархочо дуьллу дера-кх. ТӀаккха уроке ца веанчунна а дуьллу, урокера ведда дӀаваханчунна а дуьллу, кхин а дуьллу, кхин а дуьллу, шен болх нисбан, иза бере дог даийта, цхьана агӀора шиъ диллина электронный дневник чу и далийтина, эца со стороны родителей эр ду-кх вай, дегара, ненгара, цхьа тидам тӀегӀур бацара те, цуьнан гур дацара те, хуур дацара те олий цхьа хӀума до, и дечу меттана, ахьа хӀара иштта хӀунда диллина, ахьа хьайн дилла бакъо яцара, ахьа хӀунда динера, урокера дӀавахча бакъо хӀун дара иза, кхин дича хӀун дара цо, аша нийса аьлла и дара, аша Ӏамийнехь хуур дара, ва хӀара хилли, важа хилли бохуш долчу нахе бах мегар дац, могуьйтур дац. Цундела вай ответственно дӀабоху, шу школина цхьа жалоба далахь, кхин далахь, администраци ю, районный отдел образования ю, министерство образования ю, хьааьлча вай дӀа а нисдийр ду, харцо цхьана а дерг лела а йойтур яц. Дала лардойла вай, Дала лардойла вай. Делахь хаийта боху вай. Школе дов эца вогӀуш верг, хьехархочуьнга лата дов, багале ян вогӀуш верг, бер ву аьллачун тӀаьхьа а хӀоттийна, мегар дац шуна, дуьтур дац шуна, могуьйтур дац шуна. Просто шуьга ала а аьлла, дӀакхайкхина дуьтур дац шуна, шу хьавало везарг хьавалур ву, камера хьалха хаа везаш верг камера хьалха а хаавур ву, кхето везаш верг кхета а вийр ву, дов дан дезачун дов дийр ду, хьехархой, Ӏедалла, Ӏуьналла кӀерлахь, Ӏедало ларбеш, шен болх бан гӀерташ нах бу, вай берашца болх бан гӀерташ нах бу, вай бераш Ӏамо гӀерташ нах бу уьш. ТӀаккха и хьехархо цхьанах ца хилча-м, цо цхьанах аца хьо, хьехархо вац, кхин вац дера, хьехархо балхара дӀа а волуш, стаг лалеш, дуьне дора, цуьнан меттана кхиниг караваллалц, цхьа кхиниг замена ян вогӀуш, и хийца а вогӀуш, цхьа кхиниг караваллалц юкъ йолуш, дуьне ма ду вай, массо а идеально хилча-м вай ялсаманехь хила там бара, Дала вай цига кхачадойла, цундела дӀахаийта боху. Хьехархошка а боху ас, шайна по отношению к вам олу оьрсаша, со стороны родителя харцо йолчохь, кхидолчохь, кхидолчохь, хьаала, хьаала. Могуьйтур дац вай, вай Дала ма дерриге цхьаьний хьехархо, тӀаккха родитель, да, нана, вай дерриге цхьаьний и бераш кханенна тӀекхуьучу хьора нийса кхио, уьш шайн хьекъале, грамотности кхио, и вай коьрта декхар, коьрта дукъ ду вай, Дала вайна эцу тӀехь гӀо дойла, Дала аьтту бойла, Дала вочунах, харцонах, харц лерах, харцо леларх лардойла вай.